Croeso, dyma rhai geiriau pwysig am y pwnc Technoleg. Here are some important words and phrases about the topic Technoleg. Dwi'n meddwl bod mae'n well da fi, ydy'r gorau, ydy'r gweithaf, yn fy marn i. Mae yn, baswn i'n dweud bod, hoffwn i ddim. Roedd yn, baswn i'n, faswn i ddim yn. Ffôn, cyfrifiadur, gêm cyfrifiadur, clust ffonau, gliniadur. Gwefan, gwefannau cymdeithasol. Ar-lein, apiau, cerddoriaeth, gemau, ffilmiau, clipiau. Ddefnyddiol, ymlaciol, beryglus. Hawdd, mae'n ffordd dda o ymlacio. Gael hwyl, ddysgu sgiliau newydd. Tecstio, dysgu am, ddefnyddio, siarad, ymlacio, gwylio, siopa. Defnyddiais i, tecstiais i, chwaraeais i, ymlacion ni, gwyliais i, dysgon ni. Ydy technoleg yn bwysig i ti? Ydy. Nac ydy. Mae yn bwysig i fi. Mae yn bwysig i fy ffrindiau. Dydy ddim yn bwysig i fi. Adre, yn yr ysgol, gyda ffrindiau, gyda clwb. Bob tro, diolch byth, fel arfer, yn bersonol, o fy safbwynt i. Pob lwc!